Kalau gue bilang travel distance keyboard ini sama keyboard ini hampir sama, lu percaya nggak? Ini adalah Nuvi R60HE yang merupakan keyboard rapid trigger low profile pertama, dan dia cuma setipis ini aja. Langsung aja kita ke unboxing. Untuk packagingnya oke aja sih menurut gua. Ada bagian luarnya yang ada gambar keyboardnya segala, dan dalamnya ada kotak simple aja, cuman gambar layout keyboardnya. Dalam kotaknya di paling atas ada manualnya yang ada banyak shortcuts dan kombinasi function key, dan di baliknya ada gambar anime. Jujur aja gue nggak tahu ini karakter apa, karena warnanya aja nggak nyambung sama tema keyboardnya, jadi agak aneh aja menurut gue. Dan di bawahnya lagi ada keyboardnya langsung yang dikasih plastik penutupnya juga buat jaga dari debu kalau misalnya lagi nggak dipakai. Dan di plastiknya juga udah ada tulisan pembacaan brand mereka, yaitu Nuvi. Untuk aksesorisnya ada keycaps dan switch puller yang udah bertema juga. Terus ada keycaps tambahan buat gantiin keycaps transparan yang ada di keyboardnya, tapi mereka masukin ke kantong kecil ini jadi agak susah aja dikeluarinnya. Terus ada juga kabel type A to type C yang bertema, dan ujung type C nya udah bentuknya L karena keyboard ini tuh portnya ada di samping keyboardnya, bukan di belakang. Untuk keyboardnya sendiri lebih berat daripada yang gue duga pas awal gue lihat keyboardnya. Pas awalnya gue pikir keyboard ini bakal enteng banget karena ya dia tipis, tapi ternyata walaupun nggak berat banget, dia masih kerasa ada beratnya dan kerasa solid. Dan ini tuh gara-gara frame pinggirnya itu sebenarnya udah bahan alu, tapi bagian bawah keyboardnya masih plastik. Plastiknya itu tuh agak transparan, cuman dia nggak transparan sampai ke RGB PCB-nya. Jadi gue rasa tuh ini ada silikon di bagian bawahnya supaya nggak hollow. Tapi ya gara-gara ini RGB-nya nggak bisa lewat situ. Walaupun pas awalnya gue pikir ini keyboard tuh lebih mendorong ke RGB, karena di bagian atasnya juga pinggir-pinggirnya ini tuh udah ada RGB-nya. Terus ada keycaps transparan buat RGB tembus juga, tapi RGB-nya nggak dikasih lewat bagian bawah. Jadi itu gue agak bingung aja. Kalau nggak dikasih lewat bagian bawah, kenapa nggak dibikin full alu aja? Apalagi udah seharga segini, gue rasa agak kurang masuk akal aja. Untuk desainnya sendiri sih clean banget ya menurut gue. Di bagian bawah udah ada mirror finish yang gue kurang tahu sebenarnya bahannya ini apa. Gue rasa sih kayaknya plastik doang. Terus ada juga flip up fit yang ada dua konfigurasinya, yang kecil dan yang gede. Dan di bagian atasnya ada dua lampu di pinggir-pinggir yang bisa diganti juga RGB-nya di software mereka. Dan yang bagian kiri juga bisa ngasih lihat kondisi caps lock nyala atau enggak. Finishing di case-nya udah bagus dan smooth banget buat alunya, dan buat plastiknya ya udah nggak ada kesalahan, dan emang udah nggak boleh salah untuk harga segini. Lalu keycaps-nya oke aja sih menurut gua, nggak sebagus yang gua ngeharapin. Legend-nya sendiri kurang tajam, apalagi untuk keyboard seharga segini. Ditambah lagi karena dia keyboard low profile, keycaps low profile itu nggak terlalu banyak yang ngejual, tapi sebenarnya dia sendiri nggak ada masalah sama sekali. Gue rasa desainnya lumayan bagus, tapi kalau kalian pakai RGB bakal ada bleeding juga di keycapsnya kalau kalian di ruangan gelap. Kalau terang sih nggak kelihatan ya. Buat keycaps transparannya sih menurut gue bagus. Gue lumayan suka yang transparannya, dia lumayan smooth dan printnya juga nggak terlalu kasar. Untuk switchnya, di punya gue ini pakai yang Gateron Jet Pro low profile yang travel distance-nya itu 3,3 mm, dan mereka itu cuma 0,2 mm lebih pendek daripada Gateron Jet biasa yang travel distance-nya itu 3,5 mm. Jadi jarak lu neken ke bawahnya itu cuma beda 0,2 mm doang dari kedua keyboard ini. Untuk suaranya gue rasa udah lumayan bagus. Nah, untuk feel-nya dia udah lumayan smooth juga. Untuk stem wobble-nya dia udah jauh lebih bagus daripada Gateron Jet yang biasa. Dan untuk feel mencetnya aja gue juga udah lumayan suka. Walaupun biasa gue nggak suka sama feel keyboard low profile, karena buat gue kalau switchnya terlalu cetek jari gue itu cepet banget pegel. Untuk stabilizersnya mereka pakai plate mount, tapi bukan berarti ini bisa ditukar sama stabilizer biasa. Stabilizer mereka ini lebih kecil dibandingin stabilizer plate mount biasa. Jadi stabilizer biasa gak bisa masuk ke sini, dan ini udah gue coba ya. Untungnya stabilizer bawah mereka udah lumayan bagus, dan gue sendiri nggak merasa harus ngeganti atau harus nge-mod ulang. Jadi ya seadanya aja sih gue pakai. Untuk mountingnya mereka pakai top mount. Hal ini mereka bilang buat presisi travel distance switch mereka. Buat modding, gue nggak modding sama sekali, karena gue rasa keyboard ini dibuat untuk orang-orang yang gak bakal ngebuka-buka keyboardnya lagi. Ditambah lagi emang gue nggak merasa keyboard ini perlu di mod. Untuk sound lumayan unik menurut gue, nggak hollow, nggak poppy, tapi dia suaranya masih bersih, dan suaranya sendiri nggak terlalu berisik. Jadi ini sound testnya.
Dan softwarenya udah web driver, jadi nggak usah download apa-apa dan bisa diakses langsung di nuvi.io. Tinggal pencet start. Screen pertama bakal ada pilihan begini buat kalian pilih mau mode yang mana, dan modenya itu bisa diganti langsung di bagian belakang keyboardnya ada switch. Terus di sini bisa kita ganti key bindingsnya, dan kalau kita right click tombolnya kita juga bisa tambahin properti ekstra kayak DKS, SOCD, Hypertap, dan Rapid Shift. Di trigger setting kita juga bisa lihat fungsi-fungsi rapid triggernya semua. Di bagian bawah kiri ini juga ada visualisasinya. Lalu ada makro dan RGB juga. Untuk RGB-nya udah smooth banget dan udah banyak banget mode yang tinggal diklik. Cuma satu hal yang gua masih cuman lihat di book 75 lama gua itu adalah lightning mode magnetic, dimana brightness lampunya itu ngikutin lu pencetnya sedalam apa. Yang itu gua rasa lumayan keren banget dan gua nggak pernah lihat di keyboard hal efek lain. Terus kita juga ada opsi buat ganti side lightnya, tapi pilihannya jauh lebih dikit aja. Di mode settings ini ada beberapa lock di sini, dan ada juga buat tachyon mode dan polling rate juga bisa diganti di sini. Ada juga bagian setting di sini buat lihat firmware update, import profile, reset keyboard, dan ada juga kontak di sini. Untuk gaming performance ya udah enak juga, yang sebenarnya gue nggak sangka karena keyboard low profile biasanya gue cepet pegel pakainya, gue udah bilang. Tapi di sini enggak, dan bahkan pas gue main Osu itu udah lumayan enak. Apalagi dia udah true 8000 Hz polling rate, yang gue sendiri sebenarnya masih nggak ngerasain perbedaan jauh kalau dibandingin sama polling rate 1000 Hz. Tapi ya mungkin kalian bisa ngerasain. Satu-satunya masalah yang gue ngerasain itu pas baru beli keyboard ini, karena dia tipis banget ya. Pas gue pakai itu suka kena kuku jari gue. Ini paling gue rasain pas main, dan jari gue itu lebih bengkok. Tapi abis sebentaran gue udah nggak ngerasain lagi. Ya gue juga nggak tahu sih sebenarnya ini gara-gara gue udah kebiasaan aja atau emang kuku gue belum numbuh lagi. Jadi ya sekarang sih gue udah nggak ngerasain masalah ini lagi. Next, buat harga yang udah di atas 2 juta itu menurut gue kurang wajar buat keyboard ini. Apalagi karena kalau lu ngeliatin bahan keyboardnya sendiri nggak full alu, jadi rasanya menurut gue kurang premium. Tapi karena dia satu-satunya keyboard rapid trigger low profile pada saat ini, ya dia bisa taruh harga apa aja. Buat value sih pasti kalah kalau kalian bandingin sama rapid trigger keyboard biasa. Tapi walaupun dia emang gimmick, keyboard ini masih eksekusinya lumayan bagus, dimana buildnya udah oke, softwarenya udah oke, dan experience yang dia kasih itu lumayan bagus. Keyboard ini tuh bisa langsung dibeli dan langsung plug and play, gak usah pakai pusing-pusing modding lagi. Experience-nya itu lebih mirip sama keyboard press play yang waktu itu gua review, dimana kalau lu nggak nyari value, sebenarnya ini keyboard tuh bagus untuk kalian beli karena experience-nya yang kalian dapetin pasti bagus. Jadi kalau lu mau ngecobain keyboard rapid trigger low profile, yang ini kalian gak bisa salah, selain ya kalian gak suka low profile-nya. Tapi untuk worth it atau enggaknya ya tergantung kalian tega atau enggak ngeluarin 1 juta lebih banyak daripada keyboard rapid trigger lain cuma gara-gara yang ini low profile.